Niyamkela Avalanche of Grace, gama lami Mthenjiwe emolweni. Ixesha esiphila kulo ngofuna ngalo lonke ixesha sikhuthazana, somelezana, siphakamisana. Namhlanje ilizwi lenkuthazo sizalifumana kuYoshua wokuqala ivesi yesi-5. Ithi akuyi kuma mntu phambi kwakho yonke imihla yokudla kwakho ubomi. Njengoko ndandinoMoses ndoba nawe, andikukuyekela, andikushiya. Ngamazwi kaYehova lana esomeleza uYoshua. Esithi Yoshua, umkhonzi wam uMoses ufile, nguwe ozawuhamba naba bantu bangamaSirayeli ubase kwela lizwe ndabathembisa lona. Kwakungazuba lula ke kuYoshua ngoba wayesemncinci noko, kodwa wayezawungena kwezaa zihlangu zikaMoses. Uthi uYehova kuye, ndizawuba nawe ngalaa ndlela endandinoMoses ngayo. Andiyukulahla, andizukushiya. Nakuthi unjalo ke, uyasikhuthaza, akafuni njena sisoloko sithambile, akafuni siyekelele umxakatho, ufuna sithembe yena. Unathi akasilahla, akasishiya. Yomelela kwindlela yakho. NakuIsaya 43 uvesi 1 athi xa uwela imilambo ayizumtyulisela, ndizobe ndihamba nawe. Athi xa udlula imililo ayizutshisa ngoba ndinawe. Ixesha elikhoyo lifuna sikhuthazane nyhani. Ilizwi likaYehova ke liyakhuthaza. Xa ufunda ilizwi leBhayibhile kufuneka wazi ukuthi ufumana eyona nkuthazo, ngoba ilizwi lingumoya, linamandla, liyaphilisa, liyasiqinisa endleleni yethu yophila. Masingatyhafi. Sithi oYoshua uthetha nathi uYehova. Zininzi izinto ezityhafisa abantu, kodwa namhlanje ndifuna uphakame. Thathe ilizwi ubhekise kuwo ukuthi ndim uYoshua ngoku, elizwi lizokhuthaza ngoba nyhani lizokhuthaza wena. Enkosi kakhulu. Stay blessed.